임마누엘 성가대 찬양과 니시 오케스트라 연주에 감사드립니다. 정수연 집사님 특송과 앵콜에 감사드립니다. 만민 매거진으로 수고해 주신 GCN 방송에 감사드립니다. 2019년 인도네시아 단기 선교 강사님이신 이성칠 목사님, 박형렬 목사님, 그리고 연합선교 신학생들에게 감사드립니다. 네. Так что мы посмотрели, там наша группа, миссионерская группа в Индонезии, и это была вообще наши студентки в духовной семинарии. Они ездили в Индонезию, то там они проводили вместе с ними такое время, что помните, что посмотрели очень хорошо, что там люди очень хорошо провели все это, чтобы вместе с ними поделились любовью и проповедовали Евангелие святости. И также, что там была еще и там была еще, помните, что посмотрели мы, там такие была конференция с платком, многие дали такие живое слово, еще многие еще они получили молитву, то дали много свидетельств. Да, и действительно эти такие чудеса, знамения Божии, это Слово Божие. Это доказывают нам тем, что Господь будет с нами, и был с нами, и сейчас с нами. То, что это есть, мы получили такую благодать. Так, наши детские служения, там наши учители, они подготовили пожертвование на украшение на стене. Будет у нас летний лагерь для детей, то мы готовили пожертвование, чтобы вы все помолились за наш летний лагерь для детей. Знаете, каждый человек есть по-разному, имеет свое, что самое важное в своей жизни. Может быть, деньги или какая своя мечта. У кого честь, у кого авторитет, у кого карьера своя или здоровье. Или своя семья, да, вот все по-разному имеют свое самое важное. Что самое важное для вас? Апостол Павел, как Филиппийцам, глава 3, стих 8, сказал: «Да и все почитаю, тщетную ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался и все почитаю за ссор, чтобы приобрести Христа». И таким образом апостол Павел сказал, что самое важное для него — это есть познание Иисуса Христа. И то, что апостол Павел, что он получил от Бога, что познал, и так, что он все бросил, всякие вещи. И, во-первых, апостол Павел считает, что самое драгоценное в своей жизни — это любовь к Господу. Апостол Павел, когда он встретил живого Господа Иисуса, он познал любовь Бога Отца. 1 Тимофею 1:15. «Верно и всякого принятия достойно слова, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, из которых я первый». Апостол Павел
до того, как Он встретил Господа Иисуса, Он гонил верующих, но когда Он после того, как Он встретил живого Господа, Он полностью понял, что Иисус Христос Его Спаситель, и то Он так сильно благодарил Господа. Его сердце, благодарность Господу, никогда не меняется. Он все время благодарил Господа. Кроме того, он еще искал себя, что он получил больше благодать Господа, но чтобы больше служить Господу, он все отдал свою жизнь. И все, что он благодарил Господа, Бога, за то, что Господь все отдал свою жизнь для нас всех. И апостол Павел познал глубоко и отдал свою жизнь также. 2 Тимофею, 2 Коринфянам 5, 15 с 13 по 15. Если мы выходим из себя, то для Бога, если же скромны, то для вас. Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так, если один умер за всех, то все умерли, а Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Так апостол Павел, он жил для Господа полностью. Он никогда не давал какие-то предлоги. Он все отдал Господу. Хотя его нет ничего для себя. Он все отдал Господу. У него столько знаний. Но он отвергал свое знание и полностью принимает Слово Божие. И то, что он стремился к воле Бога Отца и проповедовал. Так наш Господь Иисус также Он своей жизни полностью отдал Господу, и то единым с Богом Он может получить столько славы, но Он не просил этого. И Господь хочет, чтобы все полностью сделать для Господа. Апостол Павел все время он помнит, что раньше он гонил верующих. Он всегда помнит, что поэтому он еще сильнее, еще глубже он служил Господу. И также, знаете, столько людей, которые получили исцеление по молитве старшего пастора в нашей церкви, и то они все благодарили Господа. Но из них некоторых, раз я получил такое исцеление, я дал тогда пожертвование большое, потом я ухожу. Я же месяц-два получил исцеление, месяц-два, может быть, я хожу в церковь, потом я должен найти свою жизнь, опять ушел. Есть такие люди. Они потом теряют эту любовь Господа. И то, что мы должны благодарить Господа Бога и постоянно то, что мы получали от Господа. И то, что апостол Павел так он жил, что как он встретил Бога, и до конца он все этого делал. Если вы кого-то любите, то что если человек это он хочет что-то, если тогда вы хотите этого делать. Точно так же наш пастор, да, он после того, как он встретил живого Бога, он хотел полностью давать Господу. Вы прекрасно знаете его свидетельство. Он
был болен 7 лет смертельно. Но все отвергали его, но у него осталось только смерти. Но в тот момент Господь встретил его, он получил полное исцеление. И старший пастор получил такую любовь, он никогда не терял, никогда не забыл эту любовь. Поэтому, хотя, когда бывают трудности, он все равно мог это выносить, потому что он никогда не терял эту любовь Господа. Любовь к Господу. 저는 축복의 연단의 시간에 가장 또 많이 생각해 보는 분이 당회자님이십니다. 당회자님을 만난 저는 50년 동안 함께했고 하나님을 만난 45년을 어떻게 사셨는가? 만민 개척해서 37년을 어떻게 하나님을 사랑하셨고 어떻게 성도님들을 사랑했는가? 그 시간. Я же 50 лет и рядом с старшим пастором я всегда видела, как он любит Бога, как он любит церковь, как он любит своих людей. Поэтому, хотя у нас и такое время, то я всегда вспоминаю эту любовь. 만나주신 하나님은 너무나 좋은 분이십니다. 아무도 도와줄 수 없는 절망 속에서 Когда он был в таком одинокий, да, все отвергали его, когда он болел, но Господь, он не отвергал его. Когда Господь дал ему новую жизнь, и то он получил такую любовь, такое исцеление, то он этой любовь никогда не забывал. Он всегда вспоминает эту любовь, так он всегда благодарит, так и он всегда. Он признает, когда он читает Библию, там, где Евангелие, там, где Иисус когда служил на этой земле, когда он читает все время, он со слезами, потому что он так скучает по Господу. Есть кто-то из вас, что вы можете отдать свою жизнь за своего любимого человека? Если есть кто-то за вас, кто-то дает свою жизнь. Но хотя мы не знали Господа, но Он отдал свою жизнь за нас. Когда старший пастор познал эту любовь Господа, и он так сильно полюбил Господа, и поэтому он все, что волю, он хотел полностью следовать за волю Бога Отца. И так что наши члены нашей церкви, мы тоже стараемся так следовать. Есть один человек, 당회자님에 대해서 안 좋은 글을 올린 그런 글을 보게 된 성도님이 있었습니다. 그런데 그분이 급하게 본인의 간증을 올렸습니다. 그래서 그 간증을 제가 읽어드리겠습니다. То, что есть одно свидетельство, это диаконица Чонгми-сук. 저는 30대 일 때문에 남대문 도매 사업을 하다가 사업 실패 후 И когда мне было 30 лет, то я сделала бизнес большой. Я сделала большой бизнес как с одеждой, но у меня это не удалось. У меня был банкрот, то у меня столько большие долги, и даже у меня не было денег, чтобы снять свою маленькую квартиру. То я все, что потеряла все. Но в такой моменте, это в 1997 году, меня привели в церковь в наш Манмин. Я встретил нашего старшего пастора. Хотя у меня много долгов, но все равно мое сердце стало спокойное. И то, что я с мужем, мы начали ходить в нашу церковь. И так, что Господь дал нам покой и мир, мы начали что-то новый бизнес. То, что я
продаю такой цветы. Мой муж, он начал делать маленький магазинчик на улице. И то, и так что в 2003 году Господь начал нам давать благословлять. Мы начали продавать рис и еще овощи. И через некоторое время мы все отдали наши долги. И то, что получили такое благословение. И потом мы еще получили что хорошую квартиру. И потом рядом с нами, с нашим магазином овощи, да, и рядом кто-то открыл такой еще магазин рядом. Ну, конечно, это некрасиво, неудобно, да? Но все равно мы молились, что Господь благослови нас и благослови также там. И так они не завидовали, они так молились. Но Господь благословил их, что их больше получили материальное благословение. И так что это есть все учение нашего старшего пастора. Мы так старались и следовали за этим учением, то, что мы изменились, и то, что, конечно, мы не хватаем, но мы имеем также большую надежду на Новый Иерусалим. 그 교구 일꾼들은 이 글에 너무나 큰 행복이 되었고 앞에 어떤 문장도 상관없이 충만하게 달려갈 수 있었습니다. 요즘에는요 행복한 소식들이 있습니다. 땡큐 만민. Есть у нас еще такая компания «Спасибо, Манмин», то многие наши люди, они у нас бывают какие-то собрания по домам, да, домашние группы, после богослужения, то наши люди делают какое-то общение, да, с людьми, они дают свое свидетельство. Все были очень прекрасные. 목자님과 양떼들의 행복한 이야기라는 주제로 대화가 시작됐습니다. 한 분 한 분 이야기를 하십니다. 저희는 먼 교구입니다. 그래서 차를 타고 1시간 30분이 И то, что эта группа, район далеко, то есть надо час-полтора надо ехать до церкви. И то мы там собрались, но далеко от центральной церкви. Но старший пастор, он купил нам микроавтобус, чтобы мы могли хорошо, легко ходить, легко приезжать в нашу церковь. То, что мы получили такую благодать. Что у нас хорошие вещи в нашей церкви? Есть сила Бога, есть молитва, то они признали, что есть любовь Господа Бога, любовь старшего пастора. 한 분 한 분을 살펴주시는데 너무나 따뜻했고 너무나 감동이 되었다고. 그래서 그 따뜻한 본인이 27년 만민에 와서 함께했던 그 시간 동안에 변함없는 사랑으로 영혼들을 사랑해 주신 당회자님의 사랑이 본인은 가장 행복한 이야기라고 말씀해 주시는. И так что люди свидетельствовали таким образом. И так что эту любовь, то, конечно, Господь хочет всем нам давать такие любовь. То у нас все есть свой опыт, как мы встретили живого Господа, приняли Его и получили первую любовь. Мы, конечно, в то время так мы любили Бога Отца, Господа. И так, эта любовь первую, вы еще такая любовь у вас есть или нет? Хотя прошло время, эта любовь не остывает. Наоборот, любовь к Господу становится еще сильнее. Потому что мы постоянно, каждый день мы стараемся больше познавать истину, волю Бога Отца, и так, что мы больше можем любить Господа. Если вы начали любить мира,
то уже теряете и остываете любовь к Господу, к Господу. Таким образом, мы должны больше стараемся иметь такую любовь. 아버지 하나님의 사랑을 생각하시기 바랍니다. 그러면 아버지께서는 한없는 사랑을 Итак, Господь, 부어주실 것입니다. если вы просите Его, Он всегда щедро вам дает. 아버지 하나님의 마음을 우리에게 전해주시고 진리의 말씀을 가르쳐 주시는 당회자님을 사랑하고 신뢰할 수 있습니다. 또한 아버지 하나님의 기쁨이 되기 위하여 또 당회자님의 힘이 되기 위하여 죄를 버리고 세상을 끊어 나가게 될 것입니다. 어찌하면 영적 장수가 되어 Вы стараетесь тогда, если вы познаете волю Бога Отца, вы стараетесь искоренять грехи, потому что Бог хочет, чтобы мы стали такими чистыми, истинными, освященными, да? Потому это есть истинные дети Господа Бога. 직장에 다녀도 공부를 해도 내 이익을 쫓아 사는 것이 Да, вы работаете, занимаетесь учебой, все, что вы делаете, все, что вы можете приносить славу Господу, да? Вы смотрели это видео новости, где наши студентки духовные семинарии, и там они очень усердно приготовили, и там молились, что там было очень хорошее мероприятие. То, таким образом, Господь ведет вас в самый хороший путь. Таким образом, вы любите Господа Бога, да ваша жизнь будет драгоценная, достойная. Если вы кого-то любите, да, то все время вы думаете о нем или о ней, что он хочет, что он любит. Вы все время стараетесь этого знать. 가족 얘기를 참 많이 하는 분이 있습니다. 어떤 분은 자녀 얘기를 참 많이 하는 분이 있습니다. 자신도 모르게 본인이 좋아하는 이야기를 많이 합니다. То если кто-то любит своих детей, обычно он рассказывает о своих детях. И таким образом, если вы любите Господа Бога, вы можете рассказывать людям о Господе. 무엇을 하고 있는지 생각하고 표현하고 상대를 닮아가려 할 것입니다. Если вы действительно любите Господа Бога, и вы должны познавать волю Бога Отца, и вы стараетесь так жить, и так ваше сердце становится еще глубже, глубже. Так что это есть любовь к Господу. И знаете, все такие наши библейские наши персоналы, также, что они не только в хорошем состоянии славить Господа, когда в трудностях, испытаниях они все время славили Господа. Например, Иосиф, у него было испытание с 13 лет. С 13 лет он то, знаете, так ситуация Иосифа стала еще хуже, но он никогда не теряет свою надежду, потому что это все по воле Бога Отца. У него не было греха, но его посадили в тюрьму, и то, что он много чего там приобретали, такие новые силы. И то, что Иосиф был такой человек, поэтому Господь допускает ему такие трудности, такое испытание. Знаете, обычно люди, им влияет, на них влияет такое положение своих окружающих. И кто их родители, кто учители, и всякие, все это влияет на их образование, на их черты. То
요셉의 신앙은 그렇지 않았습니다. Так что, знаете, 사람 보기에뿐 아니라 하나님 보시기에도 바른 신앙을 가졌습니다. Иосиф, он имеет 보지 такую 않는다 할지라도 결코 하나님 앞에 чистую 득실하지 сердце, 않았고, имеет 자기에게 такую 좋은 веру, 환경에서만 полностью 감사하는 доверие 것이 Господу, 아니라 어떤 поэтому 환경에서도 항상 하나님 앞에 감사했지요. он перед людьми, перед Богом, он не 하나님 보시기에 делал 바른 грехи. 신앙생활하는 사람은 Это есть 반드시 такой 사랑하기도 правдивый человек. 인정받고 То если перед Богом это так, 그래서 то значит люди тоже хваляют, люди тоже 그런데 признают, что этот человек такой. 인정받고 높임 받을 때는 이처럼 주위에서 시기 질투의 대상이 될 수 있다는 사실도 알아야 합니다. 따라서 더 인정받고 높아질수록 더욱 섬기고 낮아져야 합니다. 요셉이 바로 그러했습니다. Итак, что 예전엔 когда обычно позиция повышается, то человек обычно становится как-то высокомерным. Но знаете, это очень опасно. Но Иосиф, он не так стал. И 형들이 죄 없는 나를 왜 이렇게 했지라고 생각한 것이 아니라 내게 부족한 것이 무엇인지를 그 마음에 새기면서 명심했습니다. 겉사람에게 겉으로만 사람들 앞에서 섬기는 척한 것이 아니라 마음 중심으로부터 자신을 드러내려고 하는 마음과 자랑하려는 마음을 빼내려고 중심에서 자신을 낮추고 상대를 섬기려고 했습니다. 그것이 윗사람에게만이 아니라 주변의 동료나 아랫사람에게도 так что, если человек имеет такое сердце смирения, то, конечно, он, люди, любое такое положение, люди могут любить этого человека, как Иосиф. Если, знаете, если человек получил больше звания, то если он младше вас, тогда люди начали завидовать и даже делать какую-то клевету. Тем более Иосиф, он же не египтянин, а наоборот, он не такой, то это значит, что если бы он не такой совершенный, люди могли бы завидовать его. 눈에 가시 같은 존재일 수도 있습니다. 그런데 요셉은 이러한 주변 사람들로부터 시기와 질투가 아닌 사랑을 받았다는 사실입니다. 그것은 감옥에 들어가서도 마찬가지였습니다. 감옥에서 왕이 주변에서 많은 관직을 담당했던 사람들도 있을 텐데 어느 날 히브리 출신의 노예였던 요셉이 들어와서 전옥의 사랑과 인정을 받아 재반 사무를 감당하며 옥중 죄수까지 다 그 손에 맡겨 놓았습니다. 감옥 안에 있는 전옥을 대신하여 정권을 휘두를 수 있는 위치에 오른 것이지요. 그런데 옥중에 있는 죄인들이 악한 마음으로 이러한 요셉을 보았다면 어찌 그의 말에 순순히 순종하러 나올 수 있었겠고 어찌 좋은 Но знаете, 요셉을 его посадили в тюрьму, но за короткое время Иосиф был очень верным и очень хорошо работает. Еще он имеет такую силу, талант, чтобы иметь хорошие отношения с людьми. И поэтому там, на темнице, люди, они все отдали ему то, что он может там служить, потому что он такое все хорошо делает. Если бы у него была какая-то зависть, ненависть бы, то он не мог этого 못했던 상황들 속에서 делать. 모든 일이 순탄하게 이루어질 수 있기 위해서는 많은 인내와 오래 참을뿐 아니라 상대의 입장과 마음을 헤아릴 수 있는 선의 지혜와 덕이 필요하지요. 요셉은 바로 짧은 시간 동안 이러한 것을 이룰 수 있었던 것입니다. 동시에 육적인 분야에서도 신속히 익혀갈 수 있었습니다. 보디발의 집에 있으면서 가정 살림에 돌아가는 것과 일하는 방법을 배웠고 감옥에 있으면서도 Так что 왕의 규율, Иосиф, он у Патифара и даже в темнице
И Господь вел его жизнь, чтобы он там хорошо осваивал навыки и много знаний, чтобы потом он мог стать хорошим 요셉은 늘 자신에게 человеком. 맡겨진 일을 정직히 성실히 행했으며 섬세함과 꼼꼼함까지 있었습니다. 또한 말을 함부로 내지 않고 늘 입술을 무겁게 지키는 지혜도 있었습니다. 하지만 모든 것들을 다 갖추었다 해도 요셉이 만약 자신의 능력만 의지하려 했다면 결코 그는 성공할 수 없었습니다. 그에게는 바로 하나님을 전적으로 믿고 의지하며 하나님의 말씀 안에 거하는 바른 신앙생활이 있었기 때문에 하나님께서 그와 함께 하심으로 만사 형통을 Так что Иосиф, он все время старается правильно ходить, правильно вести свою жизнь. Это есть угодно Господу, поэтому Господь дает ему силу, что он мог все получить такое благословение. 현실을 바라보지 않았고 믿음의 눈을 가졌습니다. 그리고 아버지 하나님을 사랑하는 Таким 사람은 образом, 아버지 하나님과의 у него была 늘 붙잡았습니다. духовные глаза, 하나님과의 которые можно видеть волю Бога Отца. 하나님의 뜻을 찾았습니다. 하나님을 제일로 사랑하는 사람은 기도를 쉬지 않습니다. 하나님의 크신 사랑을 Илья, 체험할 пророк 때 Илья также, 그 что имея большое общение с Богом, 않으면 то есть молящие, кто молится непрестанно, потому что мы и теряем эти благодати Господу каждый день. И поэтому хорошо, что мы молимся каждый день. 아버지 하나님을 사랑한다면 아버지 하나님의 마음을 알려고 할 것이고 닮아가려고 할 것입니다. 그래서 매일매일 간절히 불같이 부르짖어 기도할 것입니다. И так что 하나님을 사랑하는 то, что мы должны молиться каждый день горячо, потому что это есть то, что способ, что мы любим и Бога, и познаем волю Бога Отца больше. Но иногда вы пропускаете молитву, или вы иногда не так сильно молитесь, или иногда вы во время молитвы вы засыпаетесь и так далее. 하나님께서는 우리의 상황을 아시니 졸면서 기도하고 잡념 속에 중언부언하는데도 성령 충만함을 주시고 신속히 변화될 수 있도록 도와주실까요? 아니요. 네, 아닙니다. 이는 공의에 맞지 않습니다. 그러니 기도하러 성전에 와 있는 것으로 아버지 하나님을 사랑하며 행하고 있다고 생각하면 안 됩니다. 더 간절히 불같은 기도를 매일 올려드려야 Так что мы должны каждый день иметь общение с Богом, с горячей молитвой. 예를 들어 집에서 키우는 식물도 물을 주면 Например, если ваше какое-то дерево или растение или что-нибудь в дома, то вы должны каждый день постоянно, определенное время, им нужно давать воду. 열심히 평일에는 잊어버렸다가 특별 다니엘처럼 기도하고 또 이런 기도를 하는 것이 아니라 Тогда эти, знаете, вот эти цветы, если не дают воды, они все умирают. То же самое, как мы каждый день непрестанно молитесь, да каждый день мы имеем горячую молитву. 나의 기도는 얼마나 간절히 중심을 다해 기도하고 있는지 돌아보시기 바랍니다. 저는 어느 일꾼을 압니다. 남편이 월급을 잘 가져다 주지 않기 때문에 Есть еще одно свидетельство. 아이들을 키워야 합니다. 그런데 열심히 아침부터 4시까지는 맡겨진 Есть одна женщина, и то жизнь была не такая богатая, но то она поэтому она с утра до вечера, да, она работает, и после этого еще надо ухаживать, заботиться о своих детях, потом вечером опять на молитву. 그런데 항상 그 교구 일꾼들은 말합니다. 이 조장님은 너무나 불같이 기도합니다. 너무나 간절히 기도합니다. 아이들을 이렇게 집에 아이들끼리 자녀들끼리 3명의 자녀들끼리 맡겨놓고 오기 때문에 아이들이 어느 때 엄마를 찾으면 본인이 가야 될 때도 있습니다. 그래도 갔다 다시 와서라도 또 불같이 남은 시간들을 기도하는 모습을 보았습니다.
이분이 지나가면서 아파트 하나를 보면서 그런 기도를 했대요. 아버지, 저 아파트 중에 한 채를 저 주세요 라는 기도를 한 지 얼마 안 됐다 합니다. 그런데 이번 주에 그 집에 입주하여 화요 기도회를 드리게 되었습니다. 너무나 행복했고요. 공간도 넓었고 아이들이 공부할 수 있는 긴 책상이 있었습니다. 그래서 거기에 Так, 같이 공부도 하고, 그러니까 책상이 있으니까 긴 시간이 있으니까 наша одна женщина, она 서로 같이 은혜도 나누고 자녀들끼리 그렇게 한다는 간증을 들으면서 너무 행복했습니다. получила новую такое благословение от Господа, и она никогда не пропускала молитву, и каждый день она постоянно она молится. И то окружающие люди говорят, что мы видим тебя, ты очень такой добрый, хорошая, и ты ходишь в церковь, поэтому мы видим, что твоя церковь хорошая церковь. 그리고 끝나고 교회차를 타고 가다 내려서 거기서 다시 버스를 타고 본인 집에 가면 2시에서 2시 30분이 된다고 합니다. 기도하는 게 너무 행복하니까 쉬지 않고 그렇게 기도를 했습니다. 그런데 당뇨병 Есть одна женщина, опять, она живет очень далеко из церкви, она 2,5 часа надо ехать, то она каждый день участвует на молитве собрания, и во время специальной служения исцеления она получила исцеление от осложнения от сахарного диабета. 또 하더라는 말씀을 들었습니다. 당신 나이가 74세인데 내가 주위에 있는 74세 친구들을 돌아보니 또 아내들을 보니 늘 아파서 병원에 다니고 늘 아파서 약을 먹던데 당신은 열심히 기도를 하더니 그렇게 건강해서 약도 먹지 않고 아프지도 않아서 너무 고맙다고 이렇게 하시는 말씀을 전해드릴 수 있었습니다. 그러니까 이렇게 먼 거리라 할지라도 또 таким образом очень далеко живет, хотя трудной ситуации, иногда на работе позже, то если они приходят на молитву, и молитва им дает новую силу. 당회장님 직무대행이신 이수진 목사님께서 특별 다니엘 제라 중간에 이틀 기도해 주셨던 때 여러분들 같이 들으셨죠? 많은 성도님들이 간증을 하십니다. 그 기도 소리를 듣는 것만 해도 너무 행복했고 어쩜 저렇게 갑자기 마이크를 잡으셨는데도 자세히 간절히 개인 기도, 당회장님 기도, 교회 기도 하나하나를 간절히 기도하시는 게 너무나 큰 은혜가 되었다라는 Недавно пастор Суджин Ли 2 дня она вела молитвенное собрание, она с микрофоном, она молилась за старшего пастора, за церковь, и за себя, и и так далее, все много. То она с микрофоном молилась, поэтому многие люди слушали ее молитву. То это было прекрасно, что такое содержание хорошее. То многие люди следуют, чтобы так хорошо, четко и очень правильно так молиться. 아직 그것이 부족한다면 내 기도하는 자리에는 와 있지만 아버지 하나님을 사랑한다면 더 간절히 더 마음과 뜻과 정성을 다해 기도해야겠다라는 기도로 올려드리시기 바랍니다. 또 하나님의 사랑을 담기 원하시는 사람은 간절히 함이 식지 않고 지속적으로 사랑합니다. 기도 시간이나 예배 시간, 영적인 모임 시간 외에도 우리의 삶 안에서 변화되고자 노력합니다. 자고 일어나면서 말씀을 통해 변화된 자신의 악을 오늘도 꼭 버리기 위해 기도하며 그러니까 다니엘서에 기도했던 거 아침에 И так что мы вечером на молитве собрания мы молимся за что мы искореняем грехи, и то, что в следующий день уже в нашей жизни, то мы также стараемся, то, что вчера мы молились, что мы размышляем, какие вещи не то перед Богом мы искореняли и так далее.
이런 생각을 하십니까? 아니면 내가 주일 대회에 이 말씀을 들었는데 아직 내게 그런 부분이 부족한데 더 열심히 그 말씀대로 변화로 나아야겠다라고 주신 말씀들을 또 내가 아직 변화되지 못한 부족한 기도했던 내용들을 떠올리며 그렇게 기도하시는 복된 성도님이신 줄 믿습니다. 이러한 노력이 있을 때 하나님을 닮을 수 Так мы 있고 таким образом стараемся, тогда мы можем сказать, что мы стараемся любить Бога. 하나님의 뜻을 찾으려 하고 간절히 기도한다 말씀드렸습니다. 아버지 하나님께서 우리에게 어떠한 사랑으로 만나 주셨고 Так Господь нам дает столько любовь, и Он сейчас и тоже с нами, и всегда мы этого знаем, то так что мы должны прежде всего любить Господа Бога. Во-вторых, апостол Павел имеет драгоценности, важно считая, что это Евангелие от Царства Небесных. От Луки 12 глава, с 16 по 21. Сказал им притчу: у одного богатого человека был хороший урожай поля, и он рассуждал сам собою, что мне делать, некуда мне собрать плодов моих. И сказал: вот что сделаю, сломаю житницы мои и построю большие, и соберу туда весь хлеб мой и все добро мое, и скажу душе моей: душа, много добра лежит у тебя на многие годы. Покайся, ешь, пей и веселись. Но Бог сказал ему: безумный, сию ночью душу твою возьмут у тебя. Кому же достанется то, что ты заготовил? Так бывает с тем, кто собирает сокровища для себя, а не в Бога богатеет. Приведу такой пример. Если вы столько денег вкладывал много лет, потом вы купили новую квартиру, завтра вы будете туда переезжать. Но вдруг эту ночью вы потеряли свою жизнь. Что, как думаете, что когда перед смертью, если такой ситуации, 친구들과 유명한 고급 음식점에 찾아다니고 틈틈이 휴가를 내서 해외 여행도 다녔지요. 그런데 오늘 밤 갑자기 수명이 끝난다고 하면 그동안 쌓았던 것, 누렸던 것들 중에 여러분이 가지고 갈 수 있는 것이 Так что если вы сейчас, сегодня или завтра вы умираете, то то, что вы, ваша карьера, ваша честь, то, что вы достигли, это ничего не надо брать. Вы не можете брать этого все. 이 땅에서 실력을 쌓은 것은 있으나 실력을 쌓는 것이나 안정된 삶을 사는 것을 나쁘다고 말하는 것이 아닙니다. 오히려 하나님의 자녀라면 더욱 성실하고 지혜롭게 행해서 세상에서 빛과 Так что, конечно, мы дети Бога, мы стараемся быть светом и солью, чтобы многие люди познают. Но если так что в нашей жизни, конечно, есть, вы должны знать, что этого. Наша жизнь на этой земле, это есть подготовка к вечной жизни на небесах. К Евреям 9:27 написано: «И как человекам положено однажды умереть, а потом суд». 삶을 살아가는 여러분들이 무엇을 진정으로 가치 있게 여기며 무엇을 추구해야 하겠습니까? 하나님께서는 우리를 위해 천국을 예비하셨습니다. 예를 들어 여러분이 너무나 큰 빚을 지고 저당 잡혀 사형을 당할 처지가 되었습니다. 근데 어떤 큰 부자가 여러분을 대신하여 Так что, если у вас большие долги, и
вы должны умереть. Если богатый человек все отдал ваши долги, полностью он искупил, и то, что потом вас принимает как приемник, тогда вы как благодать можно получить от Бога, да? Апостол Павел увидел на небесах, он увидел это все, что потом его жизнь полностью изменилась. Итак, есть надежда на небеса, и он был счастлив. Хотя его убьют, хотя он устает, все равно всегда было впечатление. 아버지 하나님의 은혜를 생각한다면 다시 일어나 달려갈 힘이 솟아났습니다. 그래서 어찌하든 거룩하고 정결한 마음을 이루어 하나님 보좌 가까이에 있기 위해 변화되고자 노력함으로 나는 Таким образом, мы каждый день стараемся умереть. 자신의 삶을 배설물로 여기고 마음의 할례와 천국으로 가득하였습니다. 나도 사도 바울처럼 천국을 보았다면 더욱 마음의 할례를 하며 천국 소망으로 가득했을까요? 나도 천국을 보면 열심히 살 것입니다 라고 말씀하시겠습니까? 아니면 만민중앙교회에서 천국을 보고 온 사람도 많은데 그들은 왜 변질되었습니까? 라고 하시겠습니까? 환상이나 영의 세계를 보는 것은 은사입니다. 그러나 그 본 것을 Так, знаете, что открыть духовные глаза и получить дар, это есть дар Духа Святого. Но человек должен молиться и иметь чистое сердце. Тогда Господь больше открывает духовные глаза. Если не так, то это даже хуже, чем то, что есть. 자신의 부족을 채워 나갔던 것처럼 천국을 생각하며 멈추지 않고 영의 것으로 채워야 합니다. 그런데 아무리 영의 세계를 보았다 해도 멈추고 그곳에서 안주하고 세상 것을 바라보면 세상이 너무나 쉽게 밀려오는 것을 봅니다. 우리 주위에서 그런 것을 보았습니다. 영으로 들어갔고 영의 세계를 보았다 할지라도 안주하고 세상 것을 보면 쑥 세상으로 빠지는 것을 봅니다. 그 사람은 왜 그랬지? 라고 생각할 것이 아니라 여러분의 이런 하나하나를 교훈 삼아야 합니다. 나는 멈추지 않고 가야겠다. 항상 그 아름다운 삶을 내 마음에 새기며 더 변화되기 위해, 더 주님을 닮기 위해 아버지가 원하시는 성결을 향해서 날마다 달려가야겠다. Так наша важная жизнь, что каждый день мы стараемся стремиться к освящению на молитве. Наши пасторы сейчас мы делаем такую кампанию, что мы все вместе читаем Библию. 그런데 역대상하, 역랑기 상하를 읽으면서 많은 생각을 해보았습니다. Но знаете, когда читая Библию, второй параллелепоменон, там вы видите, вы почитали бы, то там есть в Израиле такие царя, почти не было добрых, хороших царя. Они все время меняются. 아버지 하나님의 뜻만 행하는 왕이 되었다면 얼마나 귀했을까 생각해 보았습니다. 여러분이 잘 아는 아사 왕도 아사는 처음에 왕을 Есть царь Аса, и Аса сделался болен ногами. На 39 году царствования своего и болезнь его поднялась до верхних частей тела, и он болезнь своей взыскал на не Господа, а врачей. А почил Аса с отцами своими и умер на 41 году и так далее. 그 발이 병들어 심히 중하나 병이 있을 때에 저가 여호와께 구하지 아니하고 의원들에게 구하였더라. 아버지 하나님께서 이것이 얼마나 안타까우셨으면, 얼마나 마음이 아프셨으면 여호와께 구하지 아니하고 의원들에게 구하였다라고 성경에 기록해 놓으셨으니까 이 기록을 통해 하나님께서 변질되는 모습을 얼마나 서운해하는지 잘 알 수 있습니다.
사랑하는 성도님들, Дорогие братья и сестры, 나는 то 천국을 보지 못했다 할 성도님들 계십니까? 별로 계시지 않을 것입니다. 그동안 여러분은 천국과 천국 и 생활에 то 대해 너무나 많은 царь 말씀을 Аса, он сначала, он хорошо управлял и любил Бога и все. Потом, знаете, в конце его жизни была очень трагична, потому что он больше не мог уповать на Господа. 말씀을 통해 배웠습니다. 그래서 임종 직전에 있는 Но вы 분들이 знаете, что если вы имеете такую большую надежду на Новый Иерусалим, ваша жизнь так и изменяется. Потому что в Новом Иерусалиме вы видели, там очень красивые дома, и все очень красиво всего есть. 천사들이 어떻게 Если у вас есть такой рынок, 옷을 입고 있고 어떤 면류관을 쓰며 우리의 모습은 어떻게 변화될지 이러한 세세한 것들까지 말씀을 들으셨습니다. 그 들은 말씀들을 여러분 마음에 새겨야 할 것입니다. 천국에 처음 옷을 입는 장면을 말씀해 주셨을 때 너무나 감동이 되었습니다. 5장에서 천사가 옷을 들고 와서 한 바퀴를 씩 돌면 и когда на небеса, как мы одеваемся, и то от ангела вас обслуживают, то, что вас носить ваши костюмы, одежды, и там есть драгоценные камнями украшения, это очень красиво. 옷장으로 가득하고 방 한 칸이 면류관으로 가득하면 사랑 많은 우리 성도님들 나눠주고 싶으시죠. 그래서 다른 사람 적은 사람 있으면 함께 있고 나눠주고 싶지만 천국은 그럴 수가 없습니다. 자기 옷만이 자기에게 맞기 때문에 다른 사람에게 그 옷을 나눠주거나 На небесах в своем доме есть свои одежды, то очень красиво, так разные. 이번 특별 다니엘 철회에는 천사가 그러니까 철회가 끝나면 이제 예쁜 드레스와 면류관을 준비해서 이제 기다리고 있죠. 그러면 천사가 이번에는 뭐 사파이어가 박힌 면류관입니다. 어떤 드레스입니다. 이 드레스를 설명을 하는 거예요. 이런 드레스와 면류관을 준비해 주셨습니다. 라는 말씀을 해주실 때마다 너무 신기했습니다. 원장님께서 다니엘처를 인도할 때마다 정말 마음과 뜻과 정성을 다해 마이크를 잡고 기도하시기 때문에 중언번할 수도 없고 목소리가 안 나온다고 작게 소리낼 수도 없고 온 힘을 다해 기도하시는데 목욕하시고 오후 시간에는 다른 일정을 잡을 수도 없게 온 마음을 이 철회에 집중하시고 특별철야 42일이면 И так что, знаете, что недавно, сейчас идет у нас специальное молитвенное собрание, Богнемли, она каждый день ведет. И то, знаете, как она так всем сердцем внимательно, она готовит готовить к этой молитве. Это очень важно, чтобы как это можно этого делать. То каждый день вы также стараетесь, как угодить Господу, как славить Господа. 어떤 다른 사람에게 해당되는 것이 아닙니다. 멀고 먼 훗날의 일도 아닙니다. 천국은 바로 여러분이 들어갈 처소이며 주님께서 다시 오시면 곧 들어갈 곳입니다. 그런데 천국에 들어갈 것을 참으로 소망한다면 그냥 바라기만 하는 것이 아니라 이를 위해 투자해야 합니다. 이 땅에서 내 집을 마련하기 위해 갖고 싶은 것, 먹고 싶은 것을 아껴 저축하고 쉬고 싶은 것을 참으면서 일합니다. 더더욱 천국의 집은 이 땅의 집과는 비교할 수 없으니 더욱 인내하고 투자할 가치가 있습니다. И так что на небесах наши обители, наша награда будут очень великая. И поэтому нам нужно мудро еще на этой земле больше вкладывать, чтобы там получить больше и больше. 사명 감당하며 충성하여 날마다 기쁨과 감사로 모든 것을 천국에 쌓아가는 성도님이 되시기 바랍니다. 얼마나 자신의 것으로 마음에 새기고 Чем больше вы имеете обрезание сердца, иметь чистое сердце, вы можете больше иметь надежду на красивое Царство Небесное. 내게 가장 귀한 것이 천국이고 새 예루살렘인 사람은 마음의 할례를 멈추지 않습니다. 마음의 할례는 마음에서부터 오며 마음에 변화되면 행함으로 나옵니다. 하지만 아직 마음이 온전하지 못해도 행함으로 힘써 노력할 때 변화의 열매는 신속히 맺힐 수 있습니다. 마음밭 비유에서도 좋은 밭, 옥토밭이 되기 위해서 좋지 않은 밭을 개간해 가야 함을 배웠습니다. 하지만 아직 옥토가 되지 않았다 해도
개간과 함께 심음과 또 행함을 병행해 나가면 아직 돌짝밭이나 가시떨기밭이라도 개간하면서 열심히 심어야 Есть в Библии написана притча о 4 почвах. 어떤 이는 Но знаете, 기도하며 마음에 개간하는 것은 힘쓰나 실질적인 행함은 노력하지 않는 것을 봅니다. то нам нужно стараться все хорошо молиться, что за освящение. Еще надо молиться, что хорошо поступать, не грубо говорить. 이러한 모습을 변화시키기 위해 기도합니다. 하지만 기도만 한다 해서 상냥해지고 상대에게 친절하고 힘이 되는 말이 나오는 것은 아닙니다. 반드시 행함이 따라야 합니다. 사랑의 사람이 되기 위해 기도했다면 구체적인 행함도 생각하며 기도할 때 감동으로 기도합니다. 내가 상대에게 더 따뜻하게 말하고 이렇게 표현하게 해주세요라고 기도했다면 다음에 그 사람을 만날 때 그런 행함으로 행해가야 합니다. 나를 오해하거나 무서워하는 사람이 있다면 그 사람의 장점을 찾아 다음에 만나 칭찬해 주는 것이죠. 커피 한 잔을 챙겨주며 웃으며 인사하는 것. 내게 부족한 행함이 무엇인가 생각하고 반대로 상냥하고 친절한 모습은 어떤 것인지 궁구하며 행함에 노력을 해야 합니다. Итак, что наша молитва нам помогает, когда с нашей стороны тоже стараемся изменяться, стараемся соблюдать, стараемся поступать по Слову Божьему. Вот такое наше усердное дело, то будет помогать именно это, да. Итак, поэтому в Библии написано от Якова 2:22. «Видишь ли, что вера содействовала делам его, и делами вера достигла совершенства?» И Якова 2:24. «Видите ли, что человек оправдывается делами, а не верою только». И таким образом, вера важна, и молитва помогает нам правильно все вести себя. 바로 말씀을 마음의 영으로 이루어서 자신의 마음을 진리로 변화시켜가는 것이지요. 미움을 버려야 한다고 배웠으면 즉시 자기 안에 있는 미움을 발견하여 버리기 위해 노력해야 합니다. 싫다, 밉다라는 느낌이 들려고 하는 순간 아니야, 싫지 않아, 밉지 않아 이렇게 생각과 느낌을 바꿔야 합니다. 또한 행함으로 노력해 가야 합니다. И так что мы стараемся и плохие чувства, то мы должны поменять добрые, хорошие чувства. 해보다가 마는 것이 아니라 사랑할 수 있을 때까지 해야 합니다. 혈기도, 간음도, 교만도, 탐심도 마찬가지입니다. 인자의 살과 피를 먹고 마시는 것이 결국은 운용으로 들어가는 방법입니다. 그러면 왜 이런 마음의 할례를 열심히 하는 것입니까? 결국은 더 좋은 천국을 소망하기 때문에 더 아름다운 천국을 향해 달려가기 위해서입니다. 어느 자매가 당회자님과 저희는 함께 하다가 당회자님을 바라보고 그 선과 행하시는 말씀을 듣다가 세상까지 가는 줄 알았습니다. 근데 이렇게 기다림의 시간이 있고 떨어져 있는 시간이 있는 이 시간에 너무나 자신의 악이 발견됩니다. 자신의 성격도 가장 Вы знаете, сейчас такое время, что у нас церковные испытания, но Господь нам допускает еще каждому человеку такое личное и свое индивидуальное, то такие испытания. Именно в своей жизни очень много появляется такие злые части, то, что не то перед Богом, то это именно Господь нам дает такой шанс, что мы за это время стараемся искоренять грехи и обретя своего сердца, чтобы имея чистое и доброе сердце. 내 근본이 보인다 할지라도 세상을 향해 달려가기 위해서 당회자님이 어떤 희생을 행하고 계신지를 생각하며 저는 기도합니다. 변화될 것입니다. 더 아름답게 나와질 것입니다. 라고 기도하는데 그 힘들었던 마음이 바뀌는 거예요. 아, 나 할 수 있다. 주님이 나를 위해 십자가에 지셨고 아버지 하나님께 지금도 내 기도를 듣고 계시고
나를 바라보고 계시니 지금 내가 이렇게 부족하다 할지라도 내가 이렇게 부족한 부분이 있다 할지라도 난 또 변화될 것이고 또 나는 열심히 마음을 то вы никогда не теряете свое дерзновение перед Богом, потому что если вы теряете, то не можете правильно все просить Бога, что вы изменились. 그걸 소망하지만 희생하기 싫고 나를 포기하기 싫다면 참된 천국 소망이 아닙니다. 지금은 잠시 잠깐이요. 영원한 천국을 소망하기에 나는 날마다 죽노라 고백하는 사도 바울의 고백처럼 자신을 비우고 진리로 채우시기 바랍니다. 그리고 천국에서 주실 상급을 바라봄으로 감사와 기쁨으로 변화되시는 복된 성도님이 되시기 바랍니다. 셋째로 사도 바울은 Апостол Павел, он считает эти души очень драгоценно. То есть, когда он понял любовь Бога Отца и то, что он начал любить людей, я получил дар Духа Святого, что я спасен, но рядом много неверующих. Они идут к 또한 죽어가는 영혼들을 볼 때 하나님께서 얼마나 탄식하며 마음 아파하시는지도 잘 알고 있었습니다. 그래서 바울은 주님을 만난 후부터 평생을 영혼을 위해 살았습니다. 쉬지 않고 여행하며 교회를 신방하고 성도들을 가르치면서 많은 고난을 당했습니다. 혹독한 추위와 더위를 이겨야 했고 먹지 못하고 자지 못할 때도 많았습니다. 강도를 만나거나 애매히 핍박받아 매도 많이 맞았습니다. 감옥에도 들어갔고 망망한 바다에서 포로할 때도 있었지요. 그러나 바울은 고린도후서 11장 28절에 Так что апостол Павел, 2 Коринфянам 11:28, то, что он все будет терпеть, но его самая большая забота, переживание — это о церквях. 자신의 신세를 염려하는 것이 아닙니다. 좀 더 맛있는 음식이 없을까? 무엇을 먹을까? 무엇을 입을까? Он 어떻게 하면 переживая не что есть, что пить, что думать, а он переживает, как больше угодить Господу, как больше спасать людей. 믿음을 심어줄까? 저 영혼들을 어찌하면 더 힘있게 연단을 이길 수 있을까? 늘 그런 것을 근심하며 눈물로 기도했던 것입니다. 또한 바울은 하나님께 칭찬받고자 이처럼 충성했던 것이 아닙니다. 사람들에게 높임을 받기를 원하지도 않았고 그 어떤 대가도 바라지 않았습니다. 그러나 사람들은 주의 일을 하다가 천국 소망으로 달려간다 했지만 인정받지 못하고 칭찬받지 못하면 힘들어하는 것을 봅니다. Так, 라고 생각하기도 하고 오히려 если человек очень усердно работали, потом люди не считают это драгоценными, то люди начали терять это и больше не хотят этого делать. Это почему? Потому что этот человек работает перед людьми. Но если вы работаете перед Господом, тогда такое разочарование, такой ненависти никогда не бывает. 얼마나 깊은 단계인가 생각했습니다. 지금 매를 맞는데, 지금 억울한 일을 겪고 있는데 내가 억울하다 하는 것이 아니라 우리 성도들을 생각하고 아버지의 나라를 생각한다는 마음이 얼마나 귀한 마음인가를 지금 축복의 연단을 통해서 더 생각해 보게 되었습니다. 로마서 9장 3절에 Римлянам 9:3. Я желал бы сам быть отлученным от Христа за братьев моих родных и родных мне по плоти. 구원과도 바꿀 수 있다는 것입니다. 이처럼 상대를 대신하여 지옥에 갈 수 있는 마음인데 상대에게 무엇을 바라는 마음이 있을 리가 없습니다. 무조건적인 희생과 절대적인 사랑만 있는 것입니다. 바울의 삶의 마지막 순간까지 영혼을 위해 희생하고 헌신하며 살았습니다. 여러분은 죽어가는 영혼을 얼마나 불쌍히 여기시고 내게 맡겨진 영혼을 얼마나 소중히 여기시는지 돌아보시기 바랍니다. 내가 받은 핍박이 더 크게 느껴지고 내가 받는 연단이 더 크게 느껴지는 것이 아니라 느껴진다면 아직 아버지 하나님의 마음이 거리가 먼 것입니다. 편히 쉬고 즐기는 것보다 기도하고 전도하며 신방하고 영혼을 돌아보는 시간이 더 행복할 수 있는 성도님들이 되시기 바랍니다.
Так если диакон Степан, которые убили его камнями, он, они, там написано в Деяние 7, 57, но они, закричав громким голосом, затыкали уши свои и единодушно устремились на него. И, выведя за город, стали побивать его камнями. Свидетель же положил свои одежды у ног юноши, именно Савла, и побивал камнями Стефана, который молился и говорил: «Господи Иисусе, прими дух мой». И, преклонив колени, воскликнул громким голосом: «Господи, не вмени им греха всего». И так. Итак, сейчас нам время, что Господь нам допускает такое испытание, потому что мы должны больше любить своих людей, то есть с любовью, с сердцем. 육신의 생각으로 불평하는 성도님, 현실을 바라보고 힘들어하는 회원들을 볼 때 사랑과 선으로 바라봐 주어야 한다는 것입니다. 아직 그렇지 못하기 때문에 연단인 것입니다. 나보다 영혼을 먼저 사랑하고 그를 위해 기도해야 하는데 내게 당면한 일이 더 크게 느껴질 수도 있습니다. 그리고 애매히 핍박을 받을 때 아플 수도 있습니다. 그럴 때 아버지 하나님, 주님, 당회장님, 선지자님들을 생각해 보시기 바랍니다. 진리가 기준이 되고 주님의 삶이 기준이 되시기 바랍니다. 그렇지 못한 자신을 불같은 기도와 함께 벗어버리고 у всех бывает такое испытание, но хотя человек каждый день молится, но бывает в своей жизни испытание, что мы должны иметь правильные категории, правильные критерии. Там, где есть истина, и там, где тьма, то 그렇게 말씀하시는 것이 아니라 저에게 한 편 한 편 주시는 편지가 그런 표현이 아니라 조금 후에 만날 거니까 그때까지 선으로 잘 기다리고 있으세요 라고 말씀하시는 분이 우리의 당회자님이십니다. Итак, что старший пастор все время нам говорит, что дает нам надежду, скоро мы увидим. Поэтому вы продолжайте любить Бога Отца. 이 형제에게 그런 얘기를 했다고 합니다. 이제 30이 가까워졌는데 본인은 태어나면서부터 만민중앙교회만 다니지 않았느냐. 다른 교회도 가보고 다른 내용도 들어봐야지. 만민중앙교회에서만 있었기 때문에 그래서 한쪽만 생각하고 있다라는 얘기를 본인이 들었다 합니다. 그래서 본인이 생각해 보았다 하였습니다. 내가 어려서부터 만민중앙교회를 다녔는데 그런데 나는 아버지 하나님을 어떻게 사랑하지? 그리고 내가 30년 동안 보았던 당회자님은 어떤 분이었지? 라는 생각을 해보았습니다. 그런데 본인은 아버지 하나님을 너무나 사랑하고 주님을 너무나 Есть один молодой человек, то его тоже гонили очень серьезно, потому что люди, его окружающие люди, они послушали такой новости о нас, то они очень серьезно гонили его. Но все равно он очень много размышляет. То я же встретил живого Бога Отца здесь. Я же принял Господа здесь. Я же получил познание Слова Евангелия святости здесь. То Господь мне дает, что я люблю Его. Это есть вера, надежда, любовь. Я видел здесь такое чудесное знамение Божие. 아무리 알고 알아도 목자를 신뢰하고 더 간절히 기도하고 있다고. 그 옆에 있는 지도교사님이 이 형제는 그때부터 지금까지 매일 아침 음식을 하고 있습니다라는 말씀을 해주셨습니다. 그래서 너무 고맙다고 인사를 하면서 대화를 하면서 이렇게 귀한 성도님들, 소중한 성도님들이 있음에 너무나. Итак, что у нас такие есть драгоценные, хорошие члены нашей церкви, очень много.
어떤 전화도 안 오고 전화 오면 오히려 저희가 우리 목사님이 어떤 분인데 이런 전화 하지도 말라고 딱 끊어버립니다. 이런 소식들을 너무 많이 듣게 돼서 행복한 마음으로 신방을 하고 있습니다. 내 생명과 바꿔서라도 영혼들에게 좋은 것 주시기를 원하시는 것이 바로 우리 주님의 마음입니다. 십자가에 달려 죽어가는 순간까지라도 영혼들을 위해 중보의 기도를 Это есть любовь нашего Господа. Он даже до конца своей жизни, на кресте даже, Он молился не для себя, Он молился за людей. Филиппийцам 1, 23, 24 написано: «Влечет меня то и другое, имею желание разрешиться и быть со Христом, потому что это несравненно лучше. Оставаться во плоти нужнее для вас». 죽어가는 성도들을 생각하니 마음 아프다 고백하고 계십니다. 사도행전 16장에 보면 사도 바울이 복음을 전하다 잡혀서 심히 매를 맞고 깊은 감옥에 갇히는 장면이 나옵니다. Там, где Деяния, глава 16, там написано такой эпизод. Апостол Павел, его били, потому что он проповедовал. Его много били, потом его посадили в темницу. У него тело было, в общем, все по кровью накрывалось. И ночью уже все больно. Но знаете, в то время, что делал апостол Павел? Он из всего сердца он славил Господа. И то, знаете, написано Деяния 16, 25, 26. Около полуночи Павел и Сила, молясь, воспевали Бога. Ученики же слышали их. Вдруг сделалось великое землетрясение, так что поколебалось основание темницы. Тотчас отворились все двери, и у всех узы ослабели и так далее. Вот так. 하나님의 섭리를 믿으며 어떤 고난을 당하거나 심지어 생명을 드린다 해도 하나님께서 자신을 사랑하신다는 확신에는 흔들림이 없었다는 것입니다. 바울은 무수한 핍박 속에서도 복음을 전하다가 이제 로마로 호송되어 갇힌 처지가 되었습니다. 그러나 갇힌 것이 힘들거나 죽는 것이 두려운 것이 아니라 오히려 당장이라도 주님 품에 안기고 싶지만 아직은 주님께서 맡기신 영혼들을 위해 하루하루의 삶을 이어간다는 말씀을 하고 계시는 것입니다. 당회자님 또한 오늘이라도 주님 품에 안기기를 너무나 사모하십니다. 이 땅에는 털끝만큼의 미련도 없으시지요. 그러나 주님께서 맡기신 영혼들을 위해 어제도 Как старший пастор, он также Также он любит, так он тоскует по Господу. Но нет у него никакой тяжки на этой земле, но все равно он любит Бога Отца, и он хотел полностью отдать свою жизнь на этой земле. 그것이 제가 이 땅에서 살아가는 이유입니다. 당회자님을 뵈러 간 분들에게 당회자님 그러신대요. 겟세마네 꽃은 잘 피어 있냐고, 안 지었냐고. 빨리 내가 나가서 우리 성도들 초대해야 되는데, 누구누구도 초대해야 되고 초대해야 되는데 라는 말씀을 하신다는 얘기를 전해 듣습니다. 성도님들, 당회자님께서는 우리 학생들이 기도체에 초대했을 때 저는 제일 좋은 것을 주고 싶었습니다. 재정이 얼마가 들어가는지, 기력이 없는 몸으로 하루를 버틸 수 있는지 그런 것을 생각하기보다는 고기 한 입이라도 더 먹여주고 싶었고 예쁜 꽃 한 송이라도 더 보여주고 싶었습니다. 우리 학생들이 그날 하루라도 아버지의 은혜를 공간 안에서 마음껏 즐기면서 천국을 느낄 수 있기를 원하며 정성을 다해 준비했지요. 사랑하는 자녀들이 행복하게 경작받기를 원하시며 영원한 천국에 함께 하시기를 원하시는 아버지 하나님의 마음을 어떻게든 전해주고 싶었습니다. 몇 시간씩 같은 자세로 사진을 찍으면서도 사진 안에 함께 있는 이들이 예루살렘에서도 함께 하기를 원하는 마음으로 찍었습니다. 아침 저녁으로 수천 명과 악수할 때도 한 사람도 빠지지 않고 다 예루살렘에 데려가고 싶은 마음으로 여러분들의 손을 Так что у старшего пастора есть такая мечта, что больше людей вести в Новый Иерусалим. Это есть он очень много так сделал, старался, что это любить своих людей,
пожать руку, 성도님들도 обнимать. 아버지 하나님의 사랑을 더 느끼고 힘을 받아 갈 수 있도록 기도했고요. 이렇게 저 자신을 내어줄수록 힘들고 고통스러운 것이 아니라 행복했습니다 라고 말씀하셨습니다. 당회자님의 37년의 삶은 항상 그러셨습니다. 우리 성도님들이 아버지 하나님을 사랑하여 하루하루 변화되는 모습, 믿음으로 치료받고 응답받고 축복받는 간증들, 이렇게 하나님께 영광 돌리는 것을 보시는 것이 당회자님께는 하루하루 살아갈 힘이 되셨지요. 성도님들도 영혼을 향한 주님의 마음을 느낄수록 전도에 힘쓸 것입니다. 믿음이 연약한 영혼들을 위해 지역에서, 기관에서, 선교회에서 불평하고 원망하고 애매한 말을 있는 성도가 있으면 이 회원 때문에 너무나 힘들다라고 하는 것이 아니라 우리가 저 회원을 감싸 안아주고 손잡아주고 더 따뜻하게 Так, если в вашей группе кто-то наговаривал или плохое говорит и так далее, то вы все члены с группой вместе, вы молитесь за этого человека, чтобы он получил новую силу, новую любовь от Господа. 연단받는 형제 자매가 있다면 기관원들이 합심하여 기도해 줄 수 있고 간절한 마음으로 금식도 해줄 수 있습니다. 형편이 어려운 형제를 보면, 영혼을 보면 내 용돈을 아껴 구제할 수도 있습니다. 이렇게 사랑으로 한 번, 두 번 행하게 되면 아버지 하나님께서는 그런 여러분들을 얼마나 기뻐하시며 얼마나 은혜를 주시는지 체험하게 됩니다. 죽을 수밖에 없던 영혼들을 살려내어 잠시라도 지쳤던 영혼들이 다시 새 힘을 얻고 일어서게 되는 것, 이것이 너무나 가치 있는 일이기 때문입니다. 이처럼 기도와 신방, 구제와 선교, 전도, 생명을 살리는 선한 일에 힘써 행하시기 바랍니다. 사랑하는 성도 여러분, 내게 가장 귀한 것이 아버지 하나님이고, Так что, дорогие братья и сестры, что для вас самое драгоценное, самое важное? Новый Иерусалим, то значит, что если вы имеете Новый Иерусалим, такую мечту, то вы должны любить других людей. И еще ваша душа должна преуспевать. 쌓은 것은 무너질 수 있지만 하나님께서 주신 복은 견고하여 흔들리지 않습니다. 그리고 마침내 영원한 천국에 이를 때는 각 사람이 행한 대로, 심은 대로 영광과 상급을 누리게 됩니다. 그러면 혹시 이런 생각을 하는 분은 안 계십니까? 저도 머리로는 참된 것이 무엇인지 압니다. 그러나 잘하려고 결단하여 달려가다도 낙심되고 지치고 세상이 바라봐지고 그러다가 은혜 주시면 다시 결심하고 이런 과정이 반복됩니다. 이런 저에게 성결은 너무 멀고 축복도 너무 먼 것 같습니다. 이런 분은 없으십니까? 라고 당회자님께서 질문하셨습니다. 영으로 들어가고 온영으로 들어간다 하지만 이제 영으로 들어가고 온영으로 들어가야만 축복받는 것이 아닙니다. 여러분의 각자의 믿음의 분량 안에서 Так что благословение Господь нам дает любое время, когда мы стараемся служить Господу и любить Господа. 누구나에게 사랑을 전해 주십니다. 그래서 이 재단에는 늘 풍성한 간증이 Так, поэтому у нас в церкви есть много свидетельств. 물질의 축복과 직장의 축복, 치료받고 사고와 재앙에서 치료받은 간증은 초신자분, 교회 처음 오신 분이라 할지라도 믿음의 2단계, 3단계, 영, 온영 두루두루 기쁜 소식이 넘칩니다. 지난 매거진의 간증해 주셨던 박명근 구역장님, 여러분 기억나시죠? 내가 구역장 사명을 감당하기 위해서 И прошлое у нас была новость Манмин, 직장에 월급만큼을 주셨고 사명 감당을 то многие люди получили благословение, материальное благословение и исцеление, и дает Новый Иерусалим, то надежду Новый Иерусалим. 기관장입니다. 그런데 내가 목소리가 안 나오면 우리 기관원들에게 더 힘있게 말씀을 증거하는 것이 부족하기 때문에 Еще сестра Ким Йонг-ын, у нее была проблема с голосовых связях, что там у нее не было даже голоса, и то, что получил полностью исцеление, имея такую новую надежду на Новый Иерусалим. 사명에 대한 소중함으로 열심히 사명을 감당해 갈 때 물질의 축복과 치료의 은혜를 주셨고 새 예루살렘의 소망을 주셨습니다. 큰 사명을 감당하고 있어서 새 예루살렘의 소망이 넘치는 것이 아니라
자신의 사명을 소중히 여기고 그 사명을 감당해 나아갈 때 새 예루살렘의 소망을 주시는 것입니다. 마치 아버지 사랑해요 라고 우리가 고백할 때 소중한 내 아들아, 예쁜 내 딸아, 나도 사랑한다 이렇게 대답해 주시는 것처럼 순간순간 아버지의 사랑을 체험하게 해주시는 것입니다. 그리고 그 믿음의 길로 완주해 갈 수 있도록 힘을 주시는 것입니다. 이런 아버지의 사랑을 Итак, Господь нам помогает, чтобы мы поехали дальше до конца, до того, как мы войдем в Новый Иерусалим. Дорогие братья и сестры, что у вас в сердце есть? Что есть у вас в сердце? Что любите Бога Отца или любите мира? 막연히 동경 같은 것이 남아 있지는 않습니까? 저와 여러분은 말씀을 통해 천국이 얼마나 좋은지 너무나 많이 들었고 배웠습니다. 마지막 때가 몹시 가깝고 주님께서 곧 다시 오실 것도 잘 알고 있습니다. 그런데 아직도 여유가 좀 더 있겠지 하고 세상에 마음을 두는 것은 어리석은 일입니다. 이는 신랑을 기다리다 잠들어 버린 미련한 다섯 처녀와 다를 바가 없습니다. 미련한 다섯 처녀도 신랑이 오실 줄을 분명히 알고 있었고 나름대로 신랑을 기다렸습니다. 그러나 Вы знаете, что 9 дев, 5 разумных, 5 неразумных. Даже 5 неразумных, тоже они ожидают своего жениха. Вы знаете, когда жених вдруг пришел, то эти 5 неразумных, у них не было масла, поэтому они не могли встретить своего жениха. То есть подготовка к маслу нам нужна каждый день постоянно, потому что вдруг не получается. 영혼에 대한 사랑만이 여러분 안에 가득 채워지시기 바랍니다. 그래서 여러분이 모두가 나는 아버지 하나님을 제일로 사랑합니다 라고 고백할 수 있으시기를 주님의 이름으로 기원드립니다. 사랑하는 성도 여러분, 이 땅의 짧은 삶을 마치고 나면 신랑 되신 주님께서 우리를 데리러 오십니다. 그리고 우리는 눈부시게 빛나는 하나님의 보좌 앞에 설 것입니다. 그때 무수한 천국의 백성들 앞에서 아버지 하나님께서는 여러분을 어떻게 소개해 주실까요? 당회자님께서는 아버지께서 여러분을 Так, потом на небесах Господь Бог представляет нас. Вот Он, человек. Он любит меня так всего, и то я этого видел, Его любовь. Поэтому я всегда был рад. Если Бог сказал о вас так прекрасно, 믿음의 선지자들이나 앞서가는 운영의 분들이나 들을 수 있지 내가 그럴 수 있을까 해서는 안 됩니다. 나는 어린 학생일 뿐인데 나는 이미 너무 나이가 많이 들어버렸는데 나는 배움도 부족하고 가진 것도 없고 지금 내 모습은 이렇게 보잘것없는데 이런 생각을 해서는 안 된다 하셨습니다. 전지전능하신 아버지 하나님이 내 하나님이시니까 나는 할 수 있다. 나를 위해 십자가에 돌아가신 주님이 계시니까 나는 할 수 있다. 당의자님께서 세상 끝까지 나를 놓지 않으실 것이니까 나는 너무 작고 작지만 능히 할 수 있다라고 так наш 고백하시기 Господь 바랍니다. Бог так любит меня, и то, что мы должны запомнить это слово, как я, хотя я маленький, то мы можем получить новую силу, идти, получить такую надежду на Новый Иерусалим. На этом закончим проповедь. Давайте помолимся. 더 열심히 마음이 하려며 변화되어 갑니다. 내게 가장 귀한 것은 영혼이기에 영혼을 위해 나의 전부를 주며 나를 위한 것이 아니라 어찌하면 영혼들을 위해 살아갈까 하는 마음으로 달려갈 수 있는 복된 성도님들을 축복하시며 함께 주옵소서. 감사하고 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 영상을 통해 당의자매 환자를 위한 기도를 받으실 때 아픈 분들은 아픈 곳에 손을 얹고 기도를 받으시고 아프지 않은 분들은 가슴에 손을 얹고 마음의 손을 위해 기도 받으시기 바랍니다. Молитва за больных. Аллилуйя, Господи Небесный Отец. Сейчас возложи на всех свою руку. Господи, благослови всех, те, которые приняли молитву через интернет, через телеканал GCN, и всех нас,
независимо от времени и пространства. Благослови их всех. Дай им духовную веру и силу. Благослови Господь с головы до ног все внутренние органы и суставы. Исцели нас полностью огнем Духа Святого. 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라. 빛이 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서. 말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라. 어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서. 소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서. 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라. 모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다. 눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서. 소경은 눈을 뜨고 기머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고, 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서. 화상 입은 것도 온전케 하옵소서. 화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다. 죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다. 잉태 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단을 하늘 공중 곳에 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라. 모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라. 빛이 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서. 영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다. 한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서. 성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다. 학생들에게 지와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서. 하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다. 나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라, 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서. 아버지 하나님 감사합니다. 홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.